Cysylltwch y rhain. Cyrraedd. Stryd. Pont. Goleuadau traffig. Ger. Siop goffi. Uwch, cer, mynd drwy. Canolfan. Nes. Trowch, tro, troi. I'r dde. I'r chwith. Uwch, cer, mynd. Allan. Fan hyn. Yna. Dilynwch, dilyna, dilyn. Syth ymlaen. Y stryd hon. Tu ôl. O flaen. Ar goll yn y ddinas. Heia Geraint, ti'n iawn? Heia, ydw, diolch, ti? Popeth yn iawn. Wyt ti'n dod i fy mharti heno? Parti gwisg ffansi yw e. Ydw, wrth gwrs. Sut allwn i anghofio? 13, Rwyt ti'n hen nawr. Haha, cheeky. Mae e yn Llyfrgell Canolog Caerdydd am 7 o'r gloch. Paid bod yn hwyr. Haha, cŵl. Diolch. Fydda i ddim yn hwyr. Wela i di wedyn te. Byddi di'n hoff iawn o dy anrheg. Ha! Edrych ymlaen. Hwyl! Hei mam, dwi wedi cael neges yma oddi wrth Alun am ei barti ben-blwydd e heno. Parti gwisg ffansi yw e. Ga i fynd? Ble mae e? Yn Llyfrgell Canolog Caerdydd. Yng Nghaerdydd? Plîs? Iawn, siŵr. Gwych. Diolch. Bant â fi. Hmm. Beth ydw i eisiau bod? Beth wisga i? Beth am i fi fod yn bererin? Mm, nage. Dwi ddim eisiau bod yn bererin, mae'r dillad yn rhy dynn. Beth am i fi fod yn Americanwr brodorol? Mm, nage. Dwi ddim eisiau bod yn Americanwr brodorol, Mae'r plu yn rhy goslyd. Beth am i fi fod yn fôr-leidr? Mm, nage. Dwi ddim eisiau bod yn fôr-leidr. Mae'r wasgod yn rhy llac. Beth am dim gwisg ffansi? Mm, nage. Dwi ddim eisiau bod heb wisg ffansi. Dwi ddim eisiau bod yn ddiflas. Dwi'n gwybod. Beth am i fi fod yn gowboi? Ie, cowboi fydda i. Dwi'n hoffi'r het ac esgidiau brown, ac dwi'n dwlu ar y cadach gwddf coch. Mam, edrycha! Cowboi dw i! O, rwyt ti'n edrych yn hyfryd! Sut wyt ti'n cyrraedd Caerdydd? Dwi'n mynd i ddal y trên o Lanhiledd. Ga i lifft yno, plîs? Wrth gwrs fy nghariad. Dere. Cofia fod yn ofalus wrth gerdded, t'mod? Paid â phoeni, mi fydda i. Hyfryd! Gwych! Dwi wedi cyrraedd Caerdydd o'r diwedd. Ble ydw i ar y map? Dyma fi. Rhaid i mi gyrraedd Llyfrgell Canolog Caerdydd. Byddai'n gofyn am gyfarwyddiadau. Esgusoda fi, sut ydw i'n cyrraedd Llyfrgell Canolog Caerdydd, plîs? Llyfrgell Canolog Caerdydd? Dilyna Stryd y Bont nes cyrraedd y goleuadau traffig. Ger siop goffi'r Little Man. Dilyn Stryd y Bont nes cyrraedd y goleuadau traffig ger siop goffi'r Little Man. Diolch! Esgusoda fi, sut ydw i'n cyrraedd Llyfrgell Canolog Caerdydd, plîs? Llyfrgell Canolog Caerdydd? Cer drwy Ganolfan Dewi Sant nes cyrraedd Krispy Kreme ac yna troi i'r dde. Mynd drwy Ganolfan Dewi Sant nes cyrraedd Krispy Kreme ac yna troi i'r dde. Diolch! Esgusoda fi, sut ydw i'n cyrraedd Llyfrgell Canolog Caerdydd, plîs? Llyfrgell Canolog Caerdydd? Cer allan fan hyn i'r dde, yna dilyna Stryd Tredegar. Mynd allan fan hyn i'r dde, yna dilyn Stryd Tredegar. Diolch! Helo, esgusoda fi. Sut ydw i'n cyrraedd Llyfrgell Canolog Caerdydd, plîs? Llyfrgell Canolog Caerdydd? Cer syth ymlaen ar y stryd hon ac yna troi i'r chwith. Mynd syth ymlaen ar y stryd hon ac yna troi i'r chwith. Diolch! Esgusoda fi, ble mae Llyfrgell Canolog Caerdydd, plîs? Llyfrgell Canolog Caerdydd? Mae e tu ôl i ti. Mae e tu ôl i fi? Ha! Diolch yn fawr iawn. Yay! Heia Geraint, gwisg ffansi cŵl. Cowboi wyt ti? Diolch. Penblwydd hapus i ti. Doctor wyt ti? Rwyt ti'n edrych yn argyhoeddiadol iawn. Mae rhain i ti. Diolch, a diolch am yr anrhegion. Dere, 'da ni wrthi'n chwarae limbo. Ha ha! Da iawn! Go on my son. Bendigedig. Gwych Geraint. Ar goll yn y ddinas gan Mister G Wall Cymraeg.